Kwezi maraiya wa Komori, kwezi madhwamana wahe ntsi yahatru, mdjundrao harumwa ze ntsanantsa zahe Komori masiwa mane, kwezi madhwamana maraiya mdjundrao harumwa ze ntsanantsa zahe ulemengu, wastaarabu wahe ntsi na mafanya siasa na walozi walimadji makungumanyo ya kilemengu, mlo hunu masiwani na nyi mdjundrao pvondze mwa kilo ze ntsi zahatru. Ha mara ya pvili, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ha dzina lahe dhwamana jimla wahe Shababi Mkombozi wahe Daula Haki, ngamrongowao owandru walo dingoni mweze fikira zahatru, raniliyao état de droit yahe Shababi Mkombozi wahe Daula Haki, nimnikeni emakalima yadjoka mafupvi zelera nda zinu izo. Ha mara ya mwando, mwishiya emakalima he mkalimani waheze janibu kinyume neyezi Abdurazaku Razida, yayatamka wo usiku wa leo, ha dzina lokaya ngariwaniliyao daula ya haki, état de droit, unafasia, usawa wahe masiwa, ngaristehiyo ze paroli za Abdurazaku Razida. Eka risaramba ngasi harumwa ndziya ya kidemokrasi. Sha elera ndiyo wiyo wiyo. Risikitiha ne décision ya Abdurazaku Razida, ho dhwamana yalonuo zaidi ya mezi, zaidi ya maha, mfukare ya uwanambwana ya Colonel Azali, ho puliliya ze dhwamana ndziyani, kaidjastahiki he mndru. He jirima ya Razida, ikaubidike hapara owandru walo fikira zahahe, wazingiza bavuni, hakantsi pvo hari, harongowa kirasmi, hapveha e démission ya hukalimani wahe sirikali ya Front. She namna yapvehe démission, ngarilaaniyo ya ukaya kaidjadunga ze ndziya za kisharia, kaidjadunga ze kanuni za kidhwamana, irisa he mndru he posto politique yakaniyo harumwa ze janibu kinyume nezi. Ngarilaaniyo wo mdémissionner sha ngaristehiyo emakalima hahe, ha ukaya wo imongoni mwe masampanga wa opposition, mafanya siasa rangu hale wahe ntsi, ngarespecteyo wo ustaarabu no usiasa no dhwamana wa Razida. Karina udjuwa urongowa namna etso ndiyo. Sha rilaani ye formule yakaupvira ya djuzulu neze dhwamana, riwono hama kaidjadunga ndziya za kisharia, kaidjastahiki he posto yakaniyo, neze dhwamana yakanizo, ila tsi nde namna mndru yeka upulila dhwamana harumwa mndru wa siasa, na posto nkuu yakaniyo, ila yo kepulilwa harumwa media ndziyani, ikobidike yafanye conférence, yapare owatrangazadji, owahahe wamzingize bavuni, yarongowe ledji yakaunikiwa, au ko suku yakaunikiwa ze dhwamana, wakatrengwe, likantsi, watrangazadji waparwa, e sirikali ya Front yamba, ye biro iheya, mkalimani hanikwa ze dhwamana, iyo nde namna mndru yekaupveha démission harumwa dhwamana wa daula tsoka yontsi. E ya pvili pvahindru shambwao démission. Ye démission iyo yo handzishiwa ye mwandzishi jimla, eka ngu mkubali wahe Front, eka ye Front wamdjibu au kwadja mdjibu, nge hadjo djitamka olawana nizo ye Front yawandzishiya. Wo ndo natrengweni, wo ndo ustaarabu, wo ndo nde hikima, wo ndo dhwamana, eka mndru ngudjuzulu harumwa dhwamana ze namna ila. She namna Razida yadjuzulu, irisa, ha ukaya ila tsi nde namna ya mndru udungana na wananya, na mabani hahe, na wahuu wahe, mndru stehi, owandru wamnika ze dhwamana, sha mndru kapvunguwa wamnika ze dhwamana, wala mndru kadjipvunguwa. Sha ye makalima yahahe iyo droit, karina udjuwa rabe ngariwanilao daula haki, rudi rike madictateur, harumwa ze nafasi za urongowa. E ya pvili, ndo ukaya, e makalima ya Abdurazaku Razida, ngarimstehiyo, sha Ngapvo pvanu yarudi yareleha. Nde makalima ya ukaya, halemewa, ubaki maha mfukare, na pvadjaka voti, au tsi voti, karidjenda. Ngamrudi nimredjeze Abdurazaku Razida nimstehiyo, ntswandza nimopoze, au ka iyo nde fikira yahahe, yaono kaya yo ndjema, lazima ristehi. Sha, ngammono hama ila tsi nde lera yabidi yambe, hauka yena wakati wandru wamba na rahadisi sina Azali, o wananya, mana ndjaparo ka warumwe mashawiri, ye urema mfre, hamba la, karidja kubali. Wakati o wananya amba na ratsahe Mwinyi Baraka, Razida waye she urema mfre, karidja kubali. Dareri minuiti, hadjamba amba narende harumwa voti, bari lemewa. Wakati kawo, waka uzungusa harumwa Ngazidja, wamba ukaya, karina hwenda harumwa voti, ngaridjo utsambaze makesi, na karina uriza Azali ya waswili voti, Azali kana ukabwe ridju. Tsina humtuhumu, wala ntsumdhwaniya, hauka mdru wa ngoma wo Kongomani, wo ukweli, waheze ndrongo zinu, ngazidjo ula yandze, mdjuo walona haki ndo wandzo wende, o walona haki ndo watswandza wende, antuka Mnyezi Mungu, ngudjo pvenuwa wo ukweli, wahe mbwana yi. E ya raru, ndo ukaya, ye front itsambaliya. Hauka si ridjivuru ngarendo karitsi mtsudunga ye front élargi, ngamna dunge ye front élection. Izo kazambwa, hauka yapvo hudivize ila front, hutataradudi ye front, yapvo mndru nguyelewo ukaya, ngapvo za bwandaya, za korumwa mission yitsambaze front, zatsuka rino amba Razida undru fulani. Karina usubuti he master yahe mbwana. Sha mndru nguyelewo uka ngapvo za bwanda, zaka upvenuha, pvo hari pvanu. Karina usubuti rituhumu, ndrongo pvo hari yapvo, au respecte. Hauka, ye front leo yiwonana. Razida kadjaka pvo iliho ndaye, sha hanikwe compte rendu. Mimi ndjenda, haukaya, mimi front, sha le tengwe lahe décision lahangu, lo hangwa Kumredi. Sha Kumredi ishwe pvande, sha he front sawa ne CNT, ya Maître Mahamudu, pvo walo harumwa e front. Hena wandru yapvo, wo kana voix, harumwa ye front, pvo kaze voix zahao. Shababi Mkombozi, si ridjunganya, ne Kumredi, yapvo karidjaka harumwa le bundjilio la leo la front, karitsudjuwa enamna washawiri. Sha ye compte rendu, ndo ukaya, watukufu, ye front iwonana. Baada front yowonana, wawonane mfumtsanu rakaniyo, wahisoka leo, ngwadjawo ware mashawiri, warenge décision. Sha baada mashawiri, ngapvo wandru wadunga ze parti, ngapvo wabala wanane, ngapvo wabala wafukare, ngapvo wabaliya 10, ili wende ware voti, eri kubali rende harumwa voti, au karidja kubali. Ikina Maître Bremali Mzimba, Juwa, UMPDC, sha Baruani, haunishiyo ukaya, na mkeradhi, karina udjwa rire voti pvanu, haukaya, zintsi ndizo radiana, karitsudja rire voti za wandru madjana, ngarandzo ena mndru ulo na parti pvanu, radere ze parti no wandru wadere ye front, hena mndru akena voix, sawa no Nations Unies, hena mndru yakile parti yahahe. Wakati we kari wakili, yapvo ngaridjo urenga ye décision. Baada mbali bala undjia mbapvi, wandru welewana ukaya, wandru na wadjuhe wendzawo, wandru warentse biro. Ye biro ikao, wala wadjuha wendzawo, wandru warapva ze parti, wadjuha wendzawo. Yapvo ntswandza ntowe ze siri, haukaya tsina udjuwa ntowe siri, haukaya ye front, raha kwadjafanya communiqué, kwadjarongowa, wala kwadjaniruma, tsina udjuwa utowa ye siri yalawana wao. Sha, eza lawana yapvo endrini, ho djimlifu, walawana yapvo, wahisa harumwa parti shenda, ngayimkini haukaya, owindji wahe madera wakaya pvo ngapvo waka ma absence. Kweli ndrabo, ntswandza nipvenuwo wenyizo ngwadjo udja pvanu wazambe. Sha, ngemkini haukaye Juwa, ngemkini haukaye Juwa, wamba Baruani katsura akili. Ngapvo nusu wa Juwa wandzo wende harumwa ze voti, ngapvo nusu wahe Juwa watswandze wende harumwa ze voti. Ye UMPDC, Razida kadjaka pvo, sha wakubalana uka kwatswenda harumwa ze voti. Omuhimu yalawana pvo, O walo wendji nda wapvi, ndjanikwa ye compte rendu, o mnofu wahayo, ndjwa ukaya e wavotiwa ngapvi. Sho muhimu, wala wana pvo kanga pvwendo pvwafanyihe communiqué idjo lawa ye mfumoraru. Ye communiqué iyo yitrilwa ndziani, yende yatapewa, idje nikwa baruani, yasinye, hauka wo nde mwandzishi jimla wahe Front, tsi wa Juwa, nde Front, ye Juwa mbali. She namna ralawana, ilawana ukaya, ye communiqué yo ngendo yaoneso ukaya, karidja kubali, rende harumwa voti, yeka ze conditions nda zinu. Yo nde namna ye communiqué iyo yabidi yende yandzihwa. Yapvo eza mbani, wadjo uzidjuwa, nde ze janibu zo mbili. Nde ze janibu zo mbili. Yapvo kwezi watukufu, ntswandza nikemle, ndo uka mimi Abdallah Abdou Hassan, ngami dingoni mweze fikira za Yusuf Mohamed Bwana, ya ukaya, karwenda harumwa voti 2024, eka kapvatsi masharutu ya voti. Eka ndo tswenda dja unalaba mbe, Abdallah Abdou Hassan wahe daula haki shababi mkombozi katsi tayari ya voti, eka kapvatsi condition. Sha raha karidjarenga décision ya raisi wa shababi mkombozi, tsi mpaka ye Comrade irongowa kirasmi, hauka ngaristehiyo ye signature hatru, no unashama hatru, karina udjuwa ritrendeye ye décision. Na mimi, hena décision idjo rengwa ilo mwafaka ne ntsi, ye shababi mkombozi, apvo ndo mbapvi anwaliyo. Sha yeka voti pvatsina condition, mimi Abdallah karitsi tayari rende harumwa uchaguzi. Yo tsi mwananyo ukaya, ye shababi mkombozi idjo mkinambe ngwendo harumwa voti. Hauka ngatsi harumwa démocratie, na wo tsi wandru rawarema zebuni. Sha mimi Abdallah tsina hwenda harumwa voti zitsona masharutu, zitsona condition, tsina hwenda harumwa voti, nalaba mbe, ngami dingoni mweze fikira za Yusuf Mohamed Bwana. Ze fikira za Comrade, raha kwadja djidécider. Wakana monano leo, raha tsina udjuwa, nambe zalawana, ne zatsulawana, en tout cas waremane magora, ngwadjo ufanya communiqué ye Comrade, wambe wo upande waliyo kidhwamana, iyo ndo wakati ndjo urongowa ha dzina la shababi mkombozi na beho riliyo. Sha tsika urongowa ha dzina la shababi mkombozi, rais, djumwe zalawana, na Razida, nambe ukaya kedjapvira ye ndziya ya kisharia hakana utungu, haramenewa. Ha utimizi watukufu, mimi Abdallah Abdou Hassan, shababi mkombozi, tsandza niunishiye ha undro, ha umakinifu, ya ukaya mimi Abdallah, ngapvo zabwanda yapvo hari pvanu, ritsozidjuwa. Ngamstehi tsena shemedji wangu, mwandzani wangu, muhu wangu, zuki wangu, bwana Docteur Mas, haparo watrangazadji, hamba yeye nguono aula wende harumwa voti. Iyo midi Razida djarongowe namna ila. Sha raha ntsudjuwa uka Docteur Mas wayihaka Orange, hadja haka Juwa, yeye opposant, mpaka ndapvaha, raha ntsudjuwa e Docteur Mas nge Orange, enge Juwa, yenge opposant bahi, indépendant. Tsina udjuwa nirandratse wo ulime wa Docteur Mas, sha mdjoka Docteur Mas ye mwana mbwana, mongoni mwa wa wana mbwana, wa wana wa mbwana, wo Mnyezi Mngu adjo mbonono. Sha hamba katsi tayari yeye yende ngare wandru watswenda harumwa voti. Ye sange clair, na unu tsumani wandru warao lebwe, wamba uka wandru watswandza wende, wanu ngwa soutenir Azali, ngasina ngalama za kantsi, ya uka baadhwi tsi piya, ngapvo watsodjuwa. Wandzao wende, ngapvo ngalama za udhibitifu ya ukaya, Kiki ngufanyo hazi. Tsina uvumba wapvila wararu. Kiki ngufanyo hazi yena majournaliste, Kiki ngufanyo hazi wona wandru wa Front, Kiki ngufanyo hazi yena wandru maopposant, Kiki ngudjuwe rôle, ili wandru wende harumwa ze voti, na baadhwi ya makandida ngwadjo collaborer pvo Kiki dju. Baadhwi ya madhwamana wa siasa ngwadjo collaborer pvo Kiki dju. Andopvi na ndopvi, ngarilindao ridje ritowe zenyi dhibitifu zahatru. Rangu majournaliste, ikao hata waka udore makiki, kamtsuwesha we vumba Kiki, ngaridjo udja rizipvenuwe clair, awo wingu ngodjo udzuba, ye arwi he. Rangu ma journaliste wa manipulé wao ha système yahe réseau ya Kiki ne daula, ili waramene wandru, sha tsina udjuwa nambe waliwa, hau wahulwa, hau ngwapvendzao, tsina udjuwa nizambe kidhwamana. Sha, ngarilindao, si ritsohandza ze voti, wadje warambiye ze alama walo nizo, tsi mndru mdziani, nde madhwamana. Pvatsu sisi, ridje rambe ze milamu, ne ze alama, ne ze nyidhibitifu, ya ukaya, ngapvo wandru watsabuha wodjwe, waramene wandru wende harumwa voti. Ngasina ze nyidhibitifu, no uhakikifu, hauka mi zinsu, apvo ngamina udhibitifu wa kantsi. Sha, ele ratsiyongedjao. Ntsuhandza nitrendeze, raredjesha ze communiqué. Ngamlindo ye communiqué ya Front, uke mwandzishi jimla nge yapvo, ye bureau ngiyo yapvo, re raisi re mwandzishi jimla, e yaroha nde mkalimani. E mkalimani wo kadja hana vua mbili ndzima. E mkalimani ye udjo remplacewa, hauka e bureau kedjawa. Yapvo, eke communiqué lawa, ngaridjo hima rilinde parasite idjo ka yapvo ridjuwe wo ukweli. O wakwandza wende ndo walo na ukweli, o watsuandza wende ndo walo na ukweli, ngo wakati yo dje rifanye ze commentaire, sha raha ye communiqué ya Front ne communiqué ya Comrade ye djalawa, mimi tsina udjuwa nilaumu mndru apvasa officiel, au nitowe faraha officiel apvaha. En tout cas, ngamrespecté Razida, wala tsina udeya Razida, wala eka mi na tuhumu tsina ulamba pvanu apvasa, osoni mwa mo wananyasi, sha, ro wandzo wende, ro watsuandza wende, ena wandru ngwao walindwao, ne ze nyidhibitifu zaho wananyao. Mimi hodja pvanu ngamdjo bala nyidhibitifu mshindzi, ya ukaya, baadhwi tsi piya, yaho wandzo wende, ngwatsabuha wodje wona Kiki, na wowo waramenewa, waremefre harumwa ye Front. Ngamina nyidhibitifu ndraru za kantsi, zitsona doute. Hauka ze nyidhibitifu ndraru, tsizienshi, tsizikomeya, ngamziwono. Ntsina hata doute, tsinoenda farmange. Pvawo walo na udhibitifu ka si ritsuandza rende. Pvatsina masharuti. Si wandru rundisa wazali na wabaliye, watsizambe mkandziani na wabaliye ze nyishahidi, wadje pvanu, hena wandru wadjadjo poze ze nyishahidi zahawo, ha mastehi. Hauka inu ndola. Ye ndola iyo, yo wandru udjo tsindza ye ndola. Sha ye ndola iyo wandru kwabala ze faraha zahe mdrumshe wala iya pvondze. Sha eke ola mdrumshe ngwandzo abale ze faraha zahe mdrumme azire pvondze, ladhima pvahe mdrumme yabale ze faraha zahe mdrumshe yazire pvondze. Sha uzazo wa ndola, ndeka wandru wamana handje mazidjulihana, dja wandru wandzana handje mazidjulihana. Insiasa, kapvatsi yaremwa ze buni, yake ya roho rosoni mwa mndru. Si wandru rabali, ena mndru ngeno uoni, ngena ankili yahe, hena mndru ngudjo kwandza yadunge ankili yahe, ne vision yahe. Yapvo ena mndru nge haki, yendo mahala yawonao maslaha. Yo nde mana watukufu, naka utimizi pvanu, nimwambeni ukaya, Abdallah Abdou Hassan, raha pvwe djalawa communiqué, harumwa ze djanibu raheya, nande Front, ikao nde yabala mdzadze wahe zikundi, nane Comrade, ikao iho ndiho nasinye, mi hwenda harumwa e mashawiri yahao, hauka ye Front, e bureau ya Front, ndjaparo henda, ndjaparo henda harumwa e mashawiri, sha ngamkubali ukaya, wo mongoni mwe djanibu nkuu ya pvahara opposition, apvo ngami pvo hari yao. Sha ze décision za mwiso, e yahangu Comrade. Yapvo raha pvwe djalawa communiqué officiel, tsina udjuwo towa siri pvanu ya udhibitifu kidhwamana. Wala mimi, Razida kadjapvwa mwaha, mana mimi eka ngam démissionné. Ze dhwamana za Shababi Mkombozi, ngamdjo paro wahangu, walo dingoni mwa ze fikira zahangu, wakentso dingoni mwangu, o walo pvondze wafanye déclaration, wadje waniaccompagné. Katsirongowa, wandru waono ka wola tsi Abdallah, wola katsi marentsi sha ngena wandru wanyisao fikira ndzima. Djapvo yake djanibu yahangu, no wandru rifanyo hazi pvadzima, no aminiyo ze fikira zahatru. Mana tsi piya wandru udjo dungana watalifiana. Wowo ngwao dingoni mwa Yusuf Mohamed Bwana, ya uka karina hwenda harumwa voti pvatsina masharuti, na conditions za ugabili voti za kweli. Wala karitsi tayari ye calendrier ya Azali yarese voti bahi yeye yazendese waye. Eka ngudjo kozendesa waye, ngandzao pvake mbadiliho ya baadhwi za sharia, na baadhwi ya zikayo, na baadhwi ya mwelewano, na baadhwi ya makungumanyo, pvake masharuti mane au matsanu, yadjo usababisha wandru wende harumwa voti, wandru watsidjo kaya dja 2019. Yapvo ngamparo owandru pia watsanganya ezikayo zahe janibu kinyume nezi, hena urongoa narongoe kidhwamana apvasa, hauka si rika sûr ukaya e front ngaidjo uremana hata ikaze pvahanu. Hauka mi Abdallah ngamzambo pvanu, mi tsilawo zamba, mimi benge ye front watowa wandru waili au wandru wararu, mimi ntsi yapvo, ngami ukaya ye front wakubali wandru wende au watsende ha masharuti. Sha eka dja décision, mi tsi mongoni mwa wandru wadjo kaya harumwa ezikayo zinu, ripvehe kandida mdzima, haukaya tsino amini mndru wa siasa ya harumwa djana na juzi na leo, ikao e système nde ilawiyo, nende namuamini rende harumwa voti bahi dje ke rikubali au karidja kubali. Abdallah Abdou Hassan, ngudjo dunga uwadjo kona maslaha, ndaye no wandru wahahe, mndru tsina mhono wa damu harumwa e daula. Yo tsi mongoni mwa eza ritsanganya na front, sisi, hawe kumredi tsi ndiyo. Ngandzo mndru mwaminifu, mtwahirifu, na mwadilifu, watwania, ulo na mahaba he ntsi, utsina mhono wa nkudi harumwa e daula yinu, wende mndru udjo amba naripvehe mdzima, hau waili, sha eka nde sendika ya wenyi uruma nayi, Abdallah katsudjunganya ne décision, reka mdzima, reka waili, reka wararu, mimi ntsi yapvo, ntsi osha baba hangu wa uremwa zebuni, nende nirudi na Kwale tsena no wandru wanu, rangu warumao, udja wanu maopoza, ngebidi mndru afikiri kado shihwi, nge mndru yarenge décision ya udunga kandida. Yapvo mpaka ndapvasa, Abdallah Abdou Hassan ngulindo ze communiqué, zidjo kolawana neze janibu kinyume nezi, sha wo djitamko wa Razida kodja nshangaza, wala kodja ndiza, sha ngamumstehi, ngamsikitiho. Iyo ndrongoo mbili tafauti. Kodja nshangaza hata e démission yahe, kedja ndiza hata, wala kedja ntauhara hata, sha ani yintabisha mbapvi. Mbapvi ntiti. He mndru, no pvahanu yakauzipveha. Eza pvili ngamambo wanama, baadhwi ya watrangazadji, tsi chaîne libre, tsi ndawela wako babu, c'est la droit, na warentsi ho manipulé wa kisiasa, ba ngarendwa harumwa pvanu pvwa hatwari, ne safara lo yinu, kapvatsi zo tsauwa nduza mndru na mwananya mndru na mwandzani na mndru na famiyi ya mndru na mndru wa bavu, eka pvasa wandru watsindzia na sibabu nde mbwana yinu, ya kuwala pvili yo utsindzwa, kapvatsi za kuwala tsena, hena mndru nakene place yahe. Edjo amba ngufanyo siasa, nafanye siasa, edjo amba ngufanyo journaliste, yafanyo journaliste, mndru atsi manipulewa, pvaha manipulé wandru, hende atsubisa wandru ngamani. E barua yinu, ngambwesho owindji wahe ma journaliste ya uka, namke ma arbitre mke pvo hari, mndru atsikubali amanipulewa ni mndru wa siasa. Mimi directeur wa Facebook FM, sha mi tsi journaliste ikao ngamdjunganyo ne ma journaliste yo droit, sawa na Said Abdallah Mshangama, pvo yalo ne haiba, yarongowao, na uwo politicien, ngufanyo politique. Sawa na Abasi Mhadju, pvo yalo ORTC lo directeur, yafanyo politique, ola tsi journaliste. Sawa na Félix apvaha nge Radio Ngazidja, ngufanyiso mipango, ola directeur wahe Radio Ngazidja, sha ye tsi journaliste apvaha, ngudjo djwa redjei, sha apvaha hatsauwa afanye siasa, ye wandzo afanye siasa, atsikena double langage, yatsi manipulé, wadjari manipulé, ba pvanu apvasa, ngapvadjo ka ntsindza mwazo, ntsindza mwazi, na litswe litswe djakodwa mwazi. Watswa ndo wadjidambe, na mwendo manga bwa toto bwandwa urengwa ni masera. Sera lilo mdjangaya, letswa liho mahuu. Ngedjo ula nkunu, pvo hari pvanu, mndru atsidja djirende magicien, mndru aka hama ngufanyo magie, ba wallahi pvanu le dindi lidjo tsimbwa mndru pvo hari pvanu, kalina kuwala hapvili. Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Marahaba mbiku.